Tini 2nd February, 11 Mandai Bidhan Sabha kendroni bisingo khopjak Chandra Sadhu Rupini Para. Abo Purbo Debendranagar village bo Khamtung village milwi total 280 voters. Kwbangma bodolno khaphur tongnairok. Bubagrani bwskangni mo last fight. Bubagrani Greater Tipraland achievement ni bagwi tini jotono kha kuphur bai Tipra Motha o phaiwi bwskangni chini 16 tarik February Bidhan Sabha chongmari o Tipra Mothani khachuksa, chini chongjak Bubagrani khachuksa, chini chongjak mo 11 Mandaini prarthi, borom gwnangjwk Swapna Tripura, Swapna Debbarmano kwbang vote bai kwplai khaina hwnwi tini borok chwngno gwdal phaikha. Borokno belai belai khe hambai, amtwi kheno haste rwgwi sudu tabuk chwng Tiprasa simiya, wanjwi simiya. Nini oro jara minority group simiya, Manipuri, Hindustani, jottono Bubagrano bini chobao sahajyo khainai hwnwi abo dole dole pale pale khai tongo. Boni bagwi ang tini oro jara join khainai rokno belai khe paiphlaiya chobani chibai maya khor hambai. Belai khe hambai, chini sir songno, chini oro sokphaijak jotono norokbo nukna. Chwng tini Khamting VC tai Purbo Debendranagar VC candidate khe chini oroni wngwi opposition party Torit Debbarma no tongo. Tai chini oro chini Tipra Mothani candidate chini Madam Swapna, chwng bono naiyawi, chwng Bubagrano naiwi, bono bini digi naharwi, chwng thansano hamjagwi, chwng o thansao chwng logi riya hwnkhe, chwng Tiprasa wngwi chini belai khe lachima singsa. Tai chini bwkhao uansuknani jora phaikha ba, chwng nini ani hinyawi, chwng jotono Bubagra hinwi, chwng vote rwlaisinai hinwi, chwng jotono kok salaiwi, chwng tini oro total 288 family chwng jotono phaiwi chwng oro Bubagrani logi rwna phaikha. Omoni bagwino norokno bo hambai ma rwo, norokni media ni bisingtwi bo chini kwbangma IPFT leaders rok bo tongo, tak bo chwng haino chwng IPFT khai tongmani, leaders khai tongmani, emonki agini ex je ex secretary Jirania division ni tongmani ang. Taibo tongo oro chini sinaini wngwi tongo, borok bo division ni no, tai chairman rok bo tongo, borok bo jotono phaikha, joto leaders rok no phaikha, omoni bagwi o 11 Mandai no je twi phano chini madam Swapna no pai rinai hinwi chwng oro logi rinani ma phaikha, aswkno hambai.